Ik maak hier weer twee Sorten. Du magst hier keen Müllerstipp oder Heidestipp nöömt. Du kriggst Botterkartuffels mit. Ja, is goot. Ik mark dat al. Wat liggt di denn op Hart? Ja, mien Dag was neet so toll. Dat mark ik. De olle blöde Schrapnell van mien Chefin is so Middag op mi daalkamen. Oh nee, nee, weer. Do fraagt se mi doch tatsächlich, of ik woll wüss, dat se mi mien Dag vandaag so richtig mooi versauen kann. Un wat hest seggt? Ik heff anner seggt, se sull man lever neet mit mi wedden, ik kunn hör Dag ok richtig slecht maken. Do seggt de olle Putte tatsächlich an mi, ik krieg mien fristlose Kündigung. Un do heff ik hör ankeken, ik heff hör liek in't Gesicht keken un heff an hör seggt: Dat weet ik al, dat hett hör Mann mi güstern Avend vertellt, as ik mit hum in Bedd was. Ach, wat löövst du, wat de doof keken hett? Ik kiek net ok doof, du büst neet mit dien Chefin nüss west. Nee, natürlich neet. Aver wat löövst du, wat de beiden nu Arger in Huus hebben?